Nwma oino borok bai thangma se nwng omono se support khai chajagwi sai tongo. Tam sai wngno se, nwng se ano rang sanma rang rohoi hwnkhe nwng sak tong tongno sa. Nwng bai khe show off wngkha, wngkha bai khe nwma no nwng show off khe tomung tongna hwnwi nwma no bai khe oino chwla bai khari rohoi mankha ba. Nwng twi kwrwi borok sak tongno sa. Hei, nwng khe tom chwraini jat sa bo kobor. Nwng khe to mender khaina na nogo tong tong sa, nwng nwma tong tong mani ya da sa. Nwng bai kok sana bagwi phaio kok jaga. Tam kokno sana bagwi phai, tam kokno. Nwng bai kakna bagwi. Thani, thani, thang tongwi di nwma bai nwng. Musuk bwsa. Kutulwi tam achuk tongkha, kutulwi a nong de. Nwng bo chwngno tai na phiji tai, chwng nini oro phaiya tai. Tam charnai nwng sala, tam charnai ni bono. Mai. Baki charnai sira. Ang ji chaman chaman ta. Khogwi de. Tam khogna sa. Koidin nwng khogwi chari mana sa. Tuni ri hamko. Uke bat chenu. Chara di ne kha. Wngkha ta saji dam tira aswk. Phaikla yango. Nono sula kobono kairiwi huda nijin birman drok. Kairiwi bai hen chalok chalok kobor guri tongo kobor hai. Obono hwno bwsa bwtwi mankha hwnkhe o sikok rok o nogo hayang rok da hamno. Nono sula kobor ham tongo nwng. Buke bake ham tongbai khe sa, bini site kor kor guri rok kaijak paiwi. Nwng sao si kento bar. Guys, norok nijini luck no test khainai kwbangma winnings rok eba rewards rok mana da muchung. Norok to khna khna super popular The Aviator game ni mung. Khorabet o norok thwngmano. Khorabet wngkha India ni best platform. Description o link rijak tongo, norok engtwi thangwi register khainai, nokni first deposit o norok 200% norok bonus manai. Hwnkhe phaidi chwng o The Aviator game no bahai khe thwng, nokno thwngwi phunugwno. Ang tabuk Khorabet o hapjak, hwnkhe nokno The Aviator game thwngwi phunugwno. Hwnkhe ang o jaga o swkang puila duita oro bet khaijak, iko norok nugwi mankha na duita hajar hajar khe. Hwnkhe tabuk o jaga o plane saka thangwi tongo, o plane crash wngya sini swkang ang bono cash out khaina nangnai. Hwnkhe saka thangwi tongo, saka thangwi tongo, hwnkhe iko nugwi mankha na ang cash out khaina kha, hwnkhe ang o jaga 2120 taka ang oro mankha. Hwnkhe o jaga teisa second bo choli tongo, hwnkhe ang bo bono tabuk thangwi tongo, thangwi tongo. Ang cash out khaikhe ang o jaga 4300 ang oro mankha. Hwnkhe nugwi mankha na norok ang 20 second baino 6420 taka ang oro win khai paikha. Hwnkhe ang bono withdraw bo khai paikha. Hwnkhe norok nugwi mankha na ang o jaga o 6420 taka ang oro withdraw khai paikha. Norok bo nong friends rok bai o The Aviator game no norok bo play khai nai mano. Description o link rijak tongo, norok entry thangwi nai register khai nai first time deposit khaikha hwnkhe norok o jaga o 200% bonus manai. Taklo? Ei taklo. O. Ani sao kisa phano lachimar kwrwi da. Nwng 18 bosor se kaya kho, bai khe nwng kharok si tongkha. Ha? Nono bang ba hostel o tong di hinwi si pori di hinwi si nono rohor ble. Nono kharna bagwi rohor ba. Nono ba rang khoros khaina pori wini hudda se bla magrang se bla. Ang le ni bodol ekdom laijak suka. Ni sao kisa phano lachimar kwrwi da tamo. Nono ba je nangmani rwi tongo, je nangmani pori na hinwi nangmani pori ton ble. Nwng bahai olpo boyas rogo kharnani si tongkha bo. O chwrai tam chari mano nono khoksa puisa chaji maya kho. Tam charani bo. Nwng bono tam bo jaga chajagwi ni hai khe hamjagwi phaikhe. Naila mwkhang mwkhang sitara mani. Ang le ekdom laijak suka, hindi tho nogo nogo hindi. Thangya darang. Hindi tho nono se hindi. Thangya. Tamole, tamole mwnai. O bachwi. O chwrai nya 18 bosor de kaya kho. Norok bahai kaya khe hamjagwi ton ton khano nogo. Norok ba seka khe se rohor nang bwlwi nogo. Atiya tubusi phaiga tai tamo rohorna sa, chwngba kaisa kaisa na hantokha. Kai maya. Norok tam kwlai khe bo bwrwi mani. Ang kho to bini dara no koi phango ani moi hamjak thanani bwsajwk ta bo. Amo no COVID-19 phuru buma bupha song rugi manjagwi thwi thangkha. Amo no ang khe bo ta buma bupha kwrwi ba ang no nai ma tongkha ta. Ang no pori tono bono tabuk. Norok ba seka khe se rohor nang bwla hwno. Atiya mwnai no bui sidi, kahai kaisa laisino. Kai maya thopsa. Tang kai tongnani. Norok no semanani nong chwrai no. Norok ni mairum khogo, tai ani nogo se rang khokna phaijak bo. Ang bai se khud mokol bai the manjak khana le. Bo kuno bomti chwrai phe chwrai kun kai mano hai da. Thopsa kai maya bachai. Bam twrwng le agino hamkha le. Hamkha na ba. Swi kiching no se wasungo dai pengya bo, pengna jat borok da. Thopsa pengya bo. Naila mwkhang si sitra mani. Daila las daila. Ayang sabrum thango rod mistri ni bagwi. Bur phanche bo. Tai sapta kaisa tongwi bill mani hainai. Phone number kwrwi ja? Ni mobile kwrwi ble. O daila khe bahai khe aswk buji ang kha bo, aswk bujinai borok bo. Bo ba chwrai rokno swkakna se nang bole. Ang le wanajak suka. Oi nwng khe bahai buma bupha kwrwi ni bwsang nai nwng bahai khe rwngya kha. Ha nwng bahai khe buji ang kha nini sao kisa bo lachima kwrwi ja. Nwng tamo nogo thana thangya sade. Thangya ang. Kubui thangliya sade. Thangya. Hingke nwng tini thimi, nini dara rok hinwi tai ang tai ta wansuk sidi. Ang bono tai ani mwnai hinwi no tai wansukya. Hangka ang je sumung tongbai sidi. Akon bui sita norok bo. Tei kunu buja baja kwrwi. Amtwi chwrai musuro bai ang kun kai na hai da. Kwrwi kha nini bagwi tai nini dara kwrwi kha. Nini dara tai tai wansuk da no. Thangka ang. Nini baba bahai khe saimang kha chang oro haimani. Chwng waisa borok Khumulwng thalai da pun bahan paina hinwi scooty bai chwng tinjona khe. Yapha nukha na ta sabjang sair phai bono. Aboni beng beng o rogo da hai kok bang tong phai ang khamse kirijago. Phaiya, agin kok paijak babai. Chwngbo thangya, nwngbo ta phaidi hinwi sai kabjak bono. Agin. Do amtwi hinkhe to chama kok se. Hinkhe bo nwng ai room o thusi di, chwng oro paga thulai se no. Ang oro thuya. Hinkhe bor thunai se no. Agartala se tongwi nang tongkha ang. Taisa ang dolo Agartala mang se tongbai hwnkhe, ang Agartala tongwi sinai khe. Bwswk bo bara le? 10,000. Tang khai nwng tamo tongyani? Dolo bai berai tongya de. Nwng dolo bai berai simi se nwng tabuk town o 10,000 bara khe tongwi nai. Nwng ba tabuk porina jora se ble. Pore ya khe gari tabuk pori tong khe ba college o kai tong khe ble. Nwng jodi no porina hinwi nai thang khe ang nono tam 10,000, 20,000 phano chalo khamu. Nwng tabuk porliya aro haino beraiya simi se, haino rang khorchong wngkha nwng. Aboni sai nogo tongdi. Ang nono haino buini dogan rogo tongnani bebostha khai rwano. Tongna da? Tamni ang buini dogano tong tong se lachimjak kha. Hwnkhe lang saimaliya. Ang cholokmaya hai khe. Ama, ano program naini rang rohordi. Bwswk? 5,000. Anta sandi, ano khusbang kwrwi. O chwrai, o Durga Puja phuru bo 30,000 tlango. Hojagiri phuru bo 10,000 tlango. Tini bo o haino nang nungya program manya se 5,000 san tongo. Bo rangno tam khai hino. Mas kaisa kaya ko phaimani. Aswk rang bai tongkha. O mai khe bai khe na hino. O puila bupha hin tongkha na ble. Hok yak se kakha hino nya. O mai khe le. Jodi na ang o su o chwrai bai tongna kwlai kha. Ang hai khe le tong manglak. Jodi nwng oro bon twi tongkha, hwnkhe nwng bo ongkhorma khoroknwi. O, tabuk ani bwsai joto kisu saiman paibai kha, hwnkhe nwng ano thani hin tongo. Ang nono tona, oro tonai nono, ang nono se hamjago. Ang nono khe ton mano. Jodi nwng o chwrai tei waisa nwng oro tisai tonkha, oro nwng bai ton hwnkha, hwnkhe nwng oro thang mankha. Aswk kok. Tamsa ler khese. Tu ta sachiri, nogo thangwi rang sanmani mus ma moliya. A manse saka rang do, tini program laini kisa rang rohordi, rohordi mase. Nono hojigin dino rang 10,000 rohormani tang khai khibi kesa songo, hwnkhe ang saka ta dino no program no rang bai thangma khe hinwi samse rohorliya. Gini yak khoksa phano kwrwi kha. Ekti phone kwrwi tabo khoksa phano. Ke tini program bai khe nwng manya se kisa se. Ba norok bo tini saljak kosong nong rang bo kisa kharchi ta. Nong no aswk hojigin dino rang 10,000 talak phuru kharma kha aswk ba ani nok a dino rang khoksa da phirok si ani yago. Da kon san nangliya. Hai, kaphai baidi, hai, thangya diba, lera tong khai ngo bwrwi. Khna gare ang kaisa kok. Tamo kok sadi. Bi yago rang se kwrwi hwnla ho. Rang kwrwi diba? Bagwi thok jalaini se. Nang na hana nang le. Rang kwrwi. Talang liya, talang khlai sini. Kaphai, kaphai. Oro ni dogan thang khai do. Chwng dogan thang do. Tam phai na. Ba, ano khe khwnai hai se ma tong jina borok sere sere kok salaimani. Tini salsa ani yago rang kwrwngma bai se borok ano yagra kong thang tiro. Mendra jat ani tongphuru kwbangno chari khari totor kwrwngwi to hai bwlasa bike bo chalokmaya khe mendra. O ma kuluk, ang nini nansong thang khe na mandaio. Thangya baluk tongkha, khatang bahai bo wng tongkha hwnkhe ba. Agi rogo thana thana hwnmani no thangjakya, nogo tongnai kwrwi wngwi, takle normo tongo hwnkhe ba bono tongna subida. Tongna mano? Iya ma mano. Omo nai nwpha rok bo haino lerano, ang hwn hotomsa tong haino. I thani ma kuno wngya. Tongna subida kon khe do. I. Hello, Borsa tini phaiya da? Ako ang phaisok ta thani do, akon tonkha. Tam sabo? Contact te tini program ni. Bo photo phungla? Nai nai. Bobo? O kwcharni no. Ha, kinan se naithok bwla ha. O kinan ni bai ang kisa tini twi bere na ba. Hut, nini le bwrwi bo permanent wngjak nogo to haijak oro da, nini bwrwi bai manjak ses wngjak no. Tamo tang kiri kunu wngya ang tong. Tini salsa nai himba nwng twi berai na ba. Kunu wngya nwng tamo aswk bises kom wngjak. Ako himdi tho. Saimaya bo himdi ako nadi. Hello, Thunta da? Takolo nwng bai da? Bor thangsa bo phungni simi ongkhor thangmani akon do tonkha. Mornai sa biyang thangkha sa aswk phungni simi ongkhor langmani horni 11ta tam tongkha, tak phano nogo phaina muitu kwrwi. Mornai sa bo program thangkha na. Nono phaidi tini da. Phaisim phaikhe tu. Tamo se osa naithok. Nini phone tangwi switch off sa. Charge kwrwi switch off wngkha. Miya phungni simi ongkhor thangmani tini phung se hapaio. Miya hor bor tongsa. O Thunta so nogo se bwle bini amsong no bor kwrwi khe ba thwi thani se thwi mai. Sala kok ta sala nwng. Miya horo no ang Thunta no call khaijak. O mwkhra sa bo tam saya se call khaio hwnwi. Nwng bor program naisa. Bor program tongbo. Bo bwrwi no tei program nai. Ang dola bai Thunta bai se bwle ma borom program program saicho. Nwng tei kha se siliya. Bwsa bwtwi man phano nwng ateng tong sinai. Be berai daily no. Dara kok samani thik no nangkha. Sikiting do tei wasung dai pengsi. Sikok. Tam tam sikok hwnsa nwng sikok ta hwndi tang so nakho hwndi e. Sikok singke sikok hwnai ta. I bo tam sikok hwnsa do ta sende do. Sikok. Ma. Nwng le nwng tini ta sende do. Sikok. I tam onyo hwndi makhanai de sikok ta hwndi makhanai da. Swi sikok. Ma. Sikok ta hwndi hwnkhe onyo hwndi hwnkhe nwng ta nwng e. Nokni mairum sikok. Ma. Nwng nai sikok, sikok ta hwndi onyo hwndi hwnkhe nwng nai tini dera nai nwng e nwng bokhorma pharini nwng langmung kok e. Nwng ni babu no se bui mano kha ani buna tam tong ba. Nwng. Miya horo alka bwrwi rok bai program nai hai tikha hwnkhe. I nayo ang bwrwi rok bai nayo nwng ta khancha. I no khudam manjak kha nwng chalak. Nayo ang bwrwi rok bai nwng ta khancha. Nwng bai ang to tongya. Tong tongya ang bono nasileng tongo. To hai phuru theke ni mwkhang se nahar meng tongo kulik tam bising khaplai. Bihi ajar nwng bai ang bo tongya ta. To ni thani. Nono buphuru hai mano se. Tu nwng bai ang to tongya sikok. Osore sikok sikok hwn tong male. Thang se sakha miya han chero. Bwrwi kaham kaham nukha je program o. Bosoro nangino na. Hello? Holang. O miya ang o bwrwi twi berai de masa. O bini logi tei masa tongnai kerong kuchuk kolok khaiwi. Yabono ani tin choli di chini nogo tei himano kobor. Abono chini nogo borok kwrwi mas bono. Nahai phelen ta. Tabuk contact khaigiri. Do. Phabar contact khaidi. Nai len tehe tongkhe. Jodi phanya khe ta. Tonkha. Naiyo nwng tei bwrwi ang. Soiro. Tang khaini phai kosa tang tau khe. Dara nwng samani kubui no wngkha. Ang khe nono kaham ni bagwi saya diba? Nini kun nini dara khe nono hamya bagwi sano haida. Nono ba nini ang bab kwrwi hwnwi ang ba nongni apon hwnwi no mwnai hwnwi hamjagwi tongnali nono. Ha? Mairok chakha phungni. Chaya kho. Thana ko mai chai di. Fridge o mangso musing tongo miya horni. Nogo hap thani. Ang saphuru khe kok naya. Takhe niji nogo nogo ma phaikha. Hai. Tang khai phai khosa na nogo. Nwng bai tongnai o phaikha babu nok swng khe. Takha tam nang bai tongna sa. Norok ba ang bai yak se kak thang paikha. Takha tam mendra khaina phai. Ano ma sinal waijai chwla kwtal nai thangmani. Amo nokno puchur maliya da. Abo jama phaisi. Last chance sidi babu ano. Tam last chance, last chance. Norok agi wngna swng khe wansukna rwngya da. Ta do wansukna rwng. Thani, ano phabai thang tongwi di. Ang bai ta hari aro. Babu, ang omo hai tongmung tai tongnai babu, do last chance sidi. Nwng nini a show off tongmung tongna bagwi se nwng a nwmano onyo rang gwnang chwla bai khari rohoi mano. Tabo nwk phano khe dil jali hai khe khai kwlang thango. Tam chwraini jat wngkhe? Nwng hai chwrai ama o swngcharo masa phano omo hai khe khwna khwna nwng nijini bumano onyo chwla bai khari rohorma rok? Ha? Ang da khari rohoba, ama se meeting o thana hinwi thango, amsa ano sariko call khaio, bo o chwla nogo hagiri rini di hino ano, ama, hwnkhe ang thangma se o chwla sao, rangni bagwi obo phaiglak, rini bagwi kamung chumung obo phaiglak hinwi sao, hwnkhe ama bo tei sao hwnkhe obo khai toniya hinwi, hwnkhe ang bo bises khai tongjakha ta. Hingkha khe nono a nini a bupha kwtal nono rangni bagwi obab khai tongliya na bwlasa? Je nangmani ri tongna bwlasa? Ha? Nijini babu, niji babu, teisa phirogwi ma phaikha ta. Nono swngcharni jespan rang gwnang, moha gwnang phano nono puchurwi maya nini o tomung bai. Tabuk khe saimankha na bwla? Nijini bupha asol da nono maya khai, o buida maya khai. Nono, o gwnangni bwsarok hai khe je muchungtwi tonmaya phano, ang je chungmani le rwna bwle, ha? Samung khai laga ang nono iPhone pai rw, nwng iPhone sano hwnwi. Nwng kemno khe khwna khwna, samung khai nijini bwsano iPhone rw rok hwnwi. Ang tangwi rw. Ang hamjago nono, nwng ani bwsa. Nwng ani nokni nongkhor thang phuru tai hali ani cycle ang thang phuru bwswk jora twi dukhu naka sajamano ang? Ha? Ang le tai sabai tong thana hwno. Nwng simi cha ani bwsa songdiri. Tai samna asai tongna hwno. Nwng bai se ang thwiya sak tong thana ni ang uansuk najak. Abo se norok ani khibi kwlang thango. Bwswk jora twi dukhu nang tong saiba. Ha, ni babu. Nwng tini sura nogo phaiya hwnkhe, ang sinjo bithi chawi thwijak ma phaikha norok ano. Wngkha babu, haya, haya babu. Mwnawi tongkha ma ang. Wngkha babu, wngkha, wngkha babu. Nwng je sao amtwi khe tongsinai babu. Norok bujiya ano. Khwna school o thangwi master malaiwi ano porti khai rwsidi teisa babu. Wngkha babu, nwng je sao amtwi khe tongsinai babu. Nini amani bagwi ang chuak ringya. Nini bagwi simi se nungo ang. Thuri babu, babu. Nwng khwna school thangwi malai ang master bai. Thuri babu. Dukhu nango. Morajwkma nwng da ano kagwi yon chwla bai thanai. Nono ang o chwla bai muani ri se kagwi. Morajwkmano musuk bai theperno. Nwng aphuru musukni logi logi wngma tongo morajwkma. Bani si siniya khu.